Hola, vamos a ver cómo hacer un masaje para los bruxistas. Entonces, cuando hay bruxismo hay mucha presión en esta articulación que es la temporomandibular. Si lo sacamos vemos como el cóndilo del mandibular se conecta aquí con el temporal, con el hueso temporal, y ahí tenemos pues esta articulación que va a ser la que desarrolla hasta 400 kilos de presión. Entonces vamos a hacer un trabajo primero por fuera. Vamos a descargar todos los músculos que nos vienen desde el hioides aquí a lo que va a ser la parte inferior, los músculos supraioideos, los infraioideos que van trabajando el hioide, muy importante para el cráneo, para los pivotes craneales. Y luego, pues bueno, vamos a hacer toda la descarga que nos viene a la musculatura propia de aquí, de lo que es la articulación, tanto los maseteros como los temporales. Bien, vamos a coger ahí entonces en toda esta relación, tanto de maseteros como de temporales, toda esta descarga aquí sobre la región temporal, parietal, bien, y haremos también pues toda la conexión con esas suturas que vienen aquí al hueso malar o cigomático, al maxilar. Bien, vamos a hacer toda esta descarga también desde aquí, desde el frontal, a través del malar, y aquí desde el esfenoides. Bien, vamos a hacer toda una limpieza de tensión por fuera. Bien, aquí también desde la mastoides, con el occipital, haremos todo el trabajo que corresponde a tejido. Bien, y luego a nivel intrabucal haremos toda la descarga que corresponde, bien, a lo que va a ser esa unión, esa sutura intermaxilar. Bien, iremos trabajando toda esta línea media y hacia un lado y hacia el otro, y también la interpalatina, bien, que son estos huesecitos azules, que sería el paladar blando, bien, a un lado y al otro, bien, y luego en medio, se llama sutura crucífera, y ahí también presionaremos, un trabajo de presiones intermitentes. Bien, de esta manera pues también vamos a descargar toda la presión que hay sobre lo que sería el maxilar, bien, el paladar, bien, a través de las líneas dentarias. Bien, ya utilizaremos unos guantes para hacer ese trabajo de desimpactación. Entonces vamos a comenzar primero de todo desde fuera. Descargamos toda la tensión de esternocleido. Venimos aquí al mastoides y hacemos el trabajo de descarga. A nivel supraclavicular, todos son músculos que nos vienen al hioides desde abajo. También aquí a nivel maxilar. Vamos despegando con este pellizqueo alternado. Bien, y ahora vamos a coger la mano aquí a nivel cervical, cogemos los hioides suavemente, ¿vale?, sin hacer daño, y lo vamos a ir elastificando también en un sentido y en otro. Lo vamos a hacer así de forma sencillita. Se podría trabajar primero desplazándolo en el sentido facilitado, hasta notar ahí el tope, regresamos y luego en el sentido restringido sin forzar, siguiendo ahí todo ese movimiento facial. Perfecto. Bien. A partir de aquí venimos al occipital y descargamos toda la presión que nos viene aquí al occipital, haciendo este trabajo con las llamas digitales
Al inspirar traccionamos, al expirar soltamos, como un bombeo. Bien. O traccionamos 2-3 segunditos y soltamos. Ahora ya cogemos desde la línea del labio inferior, vamos a ir haciendo este movimiento de amasamiento digital. Insistimos aquí en los maseteros. Labio superior. Seguimos toda la línea dentaria hasta la misma articulación y descargamos. Cogemos aquí el maxilar, la sutura con el malar, cogemos ya todo ese pómulo formado por el cigomático y seguimos hacia el temporal, toda esa apófisis cigomática del temporal y descargamos también. Venimos ahora arriba a nivel del frontal y hacemos el mismo trabajo digital. Aquí suavemente sobre las sienes, sobre las alas mayores. Ya nos dirigimos hacia la escama del temporal. Aquí encontraremos puntitos de tensión que luego repasaremos. Vamos a abrir una segunda línea aquí desde las eminencias frontales, dejando ahí en medio esa sutura metópica. Y una tercera línea que nos vendría ya aquí al nacimiento del cabello. Al llegar aquí atrás cogemos y vamos hacia abajo y por detrás de la oreja hasta la apófisis mastoides, hasta este huesecito del temporal que hay detrás de la oreja. Descargamos ahí bien, metemos los deditos en forma de tijera y movilizamos todo el tejido. Venimos aquí a los maseteros, podemos trabajar de un lado. Llevando aquí desde el pómulo, desde el malar, hacia abajo, hacia el ángulo de la mandíbula, de un lado y del otro. Y ahora con la región tenar hacemos este trabajo como de estiramiento. En los temporales igual, descargamos de un lado del otro y luego el mismo trabajo. Los puntitos más dolorosos podemos hacer este movimiento de flexión circular, incluso de presión-descompresión. Nos va a ayudar a la relajación, a la inhibición. Aquí igual buscamos los puntitos de más tensión y vamos haciendo ese trabajo intermitente. O se podría hacer punto gatillo haciendo la presión mantenida, 90 segundos. Muy bien.
partir de aquí lo que haremos será ya coger el guante de látex, quitando la frente, pedimos al paciente que abra la boca un poquitito, eso es, y suavemente vamos a ir presionando sobre la sutura intermaxilar, justo sobre la línea dentaria. Hacemos presiones intermitentes. Iremos trabajando hacia la derecha, tal como mostré antes. La mano de arriba sujeta la frente y las alas mayores del esfenoides. Ahora vamos hacia la izquierda, haciendo el mismo trabajo. Y entramos hacia la línea, bien, hacia un punto más profundo ahí, en la sutura crucífera. Vamos haciendo ese trabajo de presión-descompresión. Y de nuevo, iremos hacia un lado. Eso es. Volvemos al centro y ahora hacia el otro. Nos quedamos de nuevo en el centro. Perfecto. Respira, le dejamos respirar poquito a poco. Y ahora lo que haremos será entrar en forma de V sobre la línea dentaria a nivel de maxilar superior. Abrimos la boca un poquitito. Eso. Y sujetando esa línea dentaria, hacemos el gesto como de llevar los dientes en sentido hacia arriba, hacia el cráneo. Y nos vamos a esperar de 1 a 3, 5 minutitos hasta sentir cómo todo el paladar baja, se despega. Muy bien, salimos poquito a poco. Perfecto. Estaremos con el pulgar. No, sí, deja la boca cerradita. Y vamos a venir tranquilo aquí hacia la muscula masticadora y vamos a hacer ese trabajo por dentro, despegando lo que es toda esa rama y cóndilo del mandibular. Esto nos ayuda a descargar todo el tejido interno, externo y además el intraarticular. Eso es. Y al otro lado, boca cerradita. Entramos aquí entre las dos líneas dentarias y hacemos ese trabajo intermitente. Muy bien, perfecto. Vamos a terminar situando los deditos aquí en forma de V sobre la estructura coronaria y abra un poquito.
Y nos vamos a quedar aquí haciendo este trabajo de descarga desde la sutura crucífera hacia la sutura coronal o frontal. Salimos poquito a poco, eso es, respira normal y mirar ahora la forma y la posición de la boca. Lo que hemos hecho ahí al final ha sido esto, entrar entre las dos líneas dentarias para hacer ese trabajo de cooptación sobre una articulación y luego de la misma forma sobre la otra. Bien, ahí. Bien, entonces ahora todo esto está relajado por dentro, o sea por fuera, pero también ahí por dentro. Y una manera de abrir todo este trabajo es pedir al paciente que respire con la boca, poniendo la boca donde hemos estado trabajando. Con la boca, pero con la boca cerrada. Con la boca cerrada, con la lengua, quiero decir, ahora, en el punto de que hemos estado trabajando, ¿bien? Ahí en la parte más superior del paladar, donde está esa sutura crucífera. ¿Bien? Y mirar que al poner la lengua arriba, inmediatamente lo podéis probar en casa, la articulación has hecho. ¿Bien? Al colocar la lengua ahí en ese puntito, la articulación hace ¡cluc! Y se separa. Entonces, en muchas ocasiones, cuando hay nervios, cuando hay tensión, nos sorprenderemos de que estamos con los labios apretando los labios, mordiendo los labios, y toda esa tensión viene a la boca y viene a la articulación. Entonces, inmediatamente al colocar la lengua arriba, al respirar con la lengua en el paladar, se produce esa decoaptación y es una manera, una toma de conciencia para facilitar toda esa descarga que además desde aquí pues bueno, va a alterar a la nariz, va al olfato, va a alterar al ojo, va a alterar al oído, pero sobre todo aquí atrás se conectan las cervicales, ¿bien? Mirad que en esta línea está todo ese plano, ¿bien? Y entonces también desde aquí viene mucha tensión cervical. Así que aquí tenemos una muy buena herramienta para ponernos en marcha. Así que os vaya muy bien y muchas gracias.